Sebentar hari ini saya berada di Republik Betawi. Sedang dikerjakan rumah kembar, gubuk kembar, Betawi kembar. Ini buat pagarnya jangan kegiatan sama Om Meong. Gubuk Betawi. Betawi. Pohon teratainya. Pohon teratainya. Sudah pada berbunga pohon teratainya. Pohon teratainya telah sedang berbunga. Ini teratai sedang berbunga. Ini gudangnya, gudang buat barang-barang, gudang barang-barang. Ini buat santai, zona pria. Ayo, ayo pada main. Siapa nama kamu? Nama kamu? What's your name? Hafiz. Namanya Hafiz. Ini kerjakan. Nah, kunci apa? Kunci kamar, Mabik. Kunci kamar. Ini lagi di pagar. Pagar dan kerjaan. Gubuk Betawi. Mbak. Gubuk Betawi terkelar. Di pembongkaran pemasangan. Sama tuh cat ya.